أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, селхана юкъадаьлла цхьа питана гӀаьттина ду, юкъадаьлла-м дуккха хан ю иза, 22 сов хан ю. И питана айина долу вай ца дезачара, вай мохк, маршо дӀалаьцначаьргара, ма-дарра цӀарца гӀашкара хьадолуш ду вайн юкъахь мел долуш долу питана, вай декъар, вай даржор. ТӀаккха хӀинца орсхой цӀарах дона, и цхьа хьажгара ролик яйна вайна, иза чӀогӀа новкъа даьлла. Цунах дерг ца аьлча, ца Ӏалуш, харцо хала ю ла, доцург хала ду ла. Бакъдолуш дерг мел хала делахь, хала дац, цунна къера хила, иза тӀеэца. Харц дерг ду хала. Цундела и харцо билгал йоккхуш бах вай. ТӀаккха орстхой чудогӀуш долу тайпанаш ваӀа дагардина оцу хьажгара ролик тӀехь. ЦӀечой, мержой, гӀондалой, ялхарой аьлла. Къам ду аьлла. Цкъа делахь уггар хьалха иза нохчийн къоман цхьа дакъа ду. ХӀокху къомах дӀа а хадо юьхьардерзийна долу, хьалха хедийнарш санна. И хьалха хедийнарш шайн маьрша багӀа а ца буьту цара. Вайх дӀахедийнарш вайна дуьхьал боху. Царна юха нохчийн кхидолу тайпанаш тӀе а яздеш, тӀаккха цхьана тайпанах къам дан гӀерта. Уггара чӀогӀа бух латтош долу хӀума некъий, цӀийнах, гар, тайпа, къам олий хьаладоьду вай иза. Ткъа царах цхьа гар и къепа йохош, низам дохош цуьнан цхьаъ хьалхадаьккхича, цхьатӀе хьалаиъча, дерриге къоман бух бохабо цо. И хӀун хуьлу? ТӀаккха, масала, гарах тайпа до цо, тайпанах къам до цо. Дала кхоьллина нисдинчун дахарца хӀоьттина барам бац иза. Иза леррина деш ду питана. Иштта хӀинца хӀара питана айина, хӀара нах арабаьхна лелош бу. ТӀаккха цу юкъахь ву бах, цӀера ца яьккхича, хӀума билгал ца хуьлу. ЦӀе яккха Ӏама дезаш ду вай. Вай дайша цӀе йоккхур диканна а, вонна а. Ву бах цунна, коьртехь ву боху, суна ца хаьа иза, суна гина стаг вац, Зураб Чичоев бохуш. Амма и питана айина лелаш суна вайна Муса Мержоев. И стаг суна хӀокху маршонан некъаца юьхьар лаьттинчарна массарна а вевзаш ву, ЖовхӀарна юххехь хьехамча ву бохуш лаьттина ву иза, эпсар полковник даржехь а волуш. ХӀетахь хӀунда ца олура Мусас ши дош? Орстхой къам ду, хӀинца царна юкъа ваха а хиъна, воккха стаг а хилла, куй тиллина. Къамел деш ву иза хьастагӀа. ТӀаккха питанчаш, гӀазкхийн агенташ къанбелла а ма хуьлу, кегий болуш дуьйна къанло уьш юха. Воккха стеган сибате а боьрзу. Эццахь чӀогӀа Ӏехабо цара кегийнаш. Воккхачо харцдерг дуьйцур ма дац бохуш, цӀена ойла ю жимачун. Ткъа хӀорш вайн мостагӀчун боху беш цуьнан леш бу. ХӀара Муса ву иза деш. ЖовхӀар волуш хӀунда ца олура кхо ши дош? И аьлча Ӏоран хаьара цунна шена магуьйтур доций, ЖовхӀара а, я цхьаммо кхечо а. И шадерг нахана дицделла моьтту кхунна. Шадерг хууш ма ду адамна. ТӀаккха тахана ши юьхь лелош дӀа а вахана, орстхой къам ду ала гӀерташ, гӀазкхийн питана айина лелаш ву хьо. Хьо а ву, хьоьца мел берш бу. Хьоьца мел берш бу орстхой къам ду ала дӀакъасто гӀерташ берш. Хьалха дина питана ду хӀинца шуна а, аша а долийнарш. Хьалха нохчийн къоман динарг. ТӀаккха шу цӀе а яьккхина, совцо дезаш ду. Аша боху оцу ролик хьажгар тӀехь, и ду суна новкъа даьлларг. Шу проект ю, гӀазкхаша хӀоттийна. Шул хьалха хӀиттийнарш санна, хӀокху нохчийн къоман дуьхьал. ХӀокху нохчийн къомах шен гарнаш, тайпанаш хьа а дохуш, дӀахедош. Юха уьш кхунна дуьхьал дохуш. Цхьана тайпана цӀе а туьллий, цунах къам ду олий. И инкубаторский дона кеп ю. Шун тӀехь лелош, аша гӀо деш. Национальный проект ю боху аша нохчий шаьш санна. Эхь, ийман шайгахь хилча, иштта хӀума ала эхь хетар дара шуна. Эхь дац иза. Проект муха ю хьо дуьненна дуй хууш, массо а къаьмнийн шен-шен цӀераш йохуш лаьтташ долу къам, уггар ширачех долу нохчийн къам. Нохь-пайхамарца шен цӀе хӀоьттина ваьхьа догӀуш долу къам, Ӏалайхиссалам. Аша хӀун юьйцу йийца? Эхь бохург чӀарх аьлла юхо тӀе эккхаш ца дайна шуна. Иштта олуш хӀума ду-кх вай. Шу ца кхетарх, шу ду кхето дезаш, совцо дезаш дерш ду. Генахь дац шу совцон дерг, иншааллахӀ. Шу неӀ тухун дерг генахь дац, шу зуламхой ду и хӀокху нохчийн къоман. Аша деш ду зулам. Шу ямартло. ТӀаккха къам ду аьлла, дӀа а дехьа а девлла, тӀаккха юха каетта дохку шу шайн бух тӀе, къоман юха. Вукхара санна дуй? МаргӀал, силсил, зӀе лачкъош, истори лачкъош, турпалхой лечкъош, иллеш лечкъош, истангаш, барамаш, духарш лечкъош, цӀераш лечкъош. Аша кхин мича катухур ду шайн къоман бух тӀе ца тоьхча? Шу къоман бух нохчий ма бу. Аша тилийна, аша тилийна нах бу. Оцу тилийначарах ву канал лелош цхьаъ ву, Свободный Кавказ аьлла. Хьан гуш сиртехь хазна, вон таг вац иза. Амма шеко йоцуш, аша тилийначех ву, хӀинца иза а ву нах тилош. Шун накъостал шуна юххе дӀахӀоьттина. А кхозлагӀниш бу. Шуна реза а боцуш. Аша лелочун са а детташ Ӏаш берш бу. Массо а тайпанех орстхойх санна. Шу декъчи тӀаккха совцур болуш бац, цул декъий а декъковдур бу уьш тӀаккха. ТӀаккха шотой эр ду цара, юха веданхой эр ду цара, юха теркахой эр ду цара, юха дона нохчмахкахой эр ду цара. Уьш вай мехкийн, кӀоштийн цӀераш ю уьш, къам цхьаъ долуш. Шуна тӀехь совцур болуш бац. Ткъа хӀинца долийна аша, аша лелош болу болх а, вайна лулара мехкашкахь цӀераш йохур яц аша, массарна хууш ду иза, вас ца ян. Уьш безачарна вас ца ян. Молланаш бу боху уггар цӀе йоккхуш берш, маьждигашкахь маьхьарий детташ бу. Нохчийн къомаца нисдеш нохчийн тайпа гарнаш. Нохчий бу, маьлхий бу, аьккхий бу, орстхой бу бохуш. Къаьмнаш ду бохуш. Дала сацавойла харц ду шуьга. Харцо ю аша лелош, аша юьйцург. ТӀаккха Ӏилманчаш бу бохуш и дуьйцуш бу, коьрта нах и дуьйцуш бу. Шаьш нохчашна еш йолу вас ма аша лергах а ца хьокху иза, шуна бен дӀа а ца хета иза. Тхо и шадерг лалуш, са детташ Ӏаш ма ду, худа а хуьттуш. Аша мел лелош верг, мел юьйцу харцо. ИншааллахӀ, цхьа де догӀур ду шу совцош, шуьга жоп доьхуш, аьлла шу неӀ тухуш, и хаалаш. ХӀокху шина тӀамехь нохчийн къам аьтта-аьтта дӀадаьккхина аьлла, сапаргӀатдаьлла хир ду шу, оьгӀаз девлла. Тхан къоман тӀе а кхийдаш, тхан бух тӀе а кхийдаш, тхан сий тӀе а кхийдаш. Бакъ дац шуна моьттург. Тхо маьрша пачхьалкхе йолуш хенахь шу раз хьовса а ма ца даьхна тхан агӀо. Дош дуьйцур дац вай. Раз хьовса а ца даьхна шу. Тахана майра даьхна шу муьжгаш. Дера даьхна. А шу майра девлла, хӀинца аьтта дӀадевлла. Нохчийн къам диса ца дисина аьлла. Кинчаш арахийций аша, кинош арахийций аша, каналаш дехий аша, роликаш ехий аша, тӀетаьӀӀина жигара болх беш ду шу. Нохчийн сий дайа гӀерташ, бух байа гӀерташ, нохчийн боху цӀе яйа гӀерташ. Юха и шайна лачкъо гӀерташ дуй, шайна дерзо. ХӀо нохчийн сийлахь болу бух юха шайна берзо гӀерта шу. Цунах хӀума хир дац. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь, цунах хӀума хир дац. ТӀаккха проект шу ю. Дера ю. ГӀаша кхоьллина проект ю шу. Тхо тхешан бух долуш, дуьненна довза а девзаш. Сийлахь цӀе йолуш къам ду тхо. Уггар хӀокху Кавказехь чӀогӀа дуьхьал лаьттина а долуш, легашкахь даьӀахк санна новкъа а долуш, проблемный народ для империи цӀе тиллина а долуш, буьрса ду аьлла лулахошна а девзаш, къинхетаме ду аьлла а девзаш. Иштта къам ду нохчийн къам. Аша и хӀуманаш лелорах тхан сий довр дац, тхан юьхь йовр яц, аша дойуш дерг шайн сий ду. ТӀаккха жоп а шуьгара хоттур ду. Харц волчуьнгара, массаьргара а, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вайна ваьшна хаа дезарг хӀун ду аьлча, вайца беш болу тӀом, сан хьомсара лерам нохчий, цхьана дийнахь сацийна боций дисса ца деза-кх вай иза. Тоьпаш, яккхий тоьпаш, бомбанаш ца еттарх, вай синкхетамца, вай маттаца, вай динца, вай маьрша амалца, вай гӀиллакхца, вай Ӏадатца, вай кийра бохо, вай синкхетам бохо, вайна етташ йолу йоккха топ цхьана дийнахь сацийна яц. Тахана гуттар а маьрша яьккхина цара иза, хӀокху тӀаьхьарлечу муьрехь, хӀара тӀом баьллачхьана, шолгӀа тӀом. Лулара вай мел ца дезарг, хьагӀ мел ерг тӀетуьйсуш. Цо хьалха хьехийна. А хӀинца кхалдаьккхинарг хьан чуьра, хьан пхьарс дӀабоккхуш йолу агӀо ю, дӀовш ду хӀинца юкъадаьккхинарг кхара, орстхой а. ХӀокху нохчийн маттах кхеташ дерг шадерг цхьа къам ду, къам къастош дерг мотт бу, массо а Ӏилманца. Шен дешкеп, диалект йоцург. И мотт лоруш бац, и къам лоруш дац, и кхечу меттан дакъа ду шен диалект шена чохь йоцург. Орстхой шен меттан кеп ю. Теркахой шен меттан кеп ю, жима таьӀаш хуьлу, вай массарна вист ма хилла хаьа, вай мичара ву, муьлхачу кӀоштара ву. Вешан махкара стаг. ТӀаккха нохчийн мохк бекъа маца болийна долчу хьахор ду вай. 300 шарахь соцуш ца соцуш тӀемаш бина. Иттех шайн имам волуш нохчийн. Иттех ву иза шайх Мансур тӀера вахь. БархӀ ву, билггал ала, кхин а сов хир ву. Иттех ала мега йиш йолуш. Кхин а сов, кхузза сов баьчнаш а болуш тӀеман хьалхабаьхна. Шайн мохк, шайн маршо ларъеш лаьттина ду нохчийн къам, дерриг дуьненна а хаа а хууш. Шайн вохка, шаьш дохка шайн лулахой санна эла воцуш. И эла ца хилар бахьана долуш вай дохка а, вай совцо а, вай кӀелдало а, вай маршонах даха. Цара вай декъадолийна, массо а империно лелош йолу кеп-барам бекъа а боькъуш олалла де царна тӀехь боху. Иза вайна тӀехь лелаш ду. Тхо доькъуш, тхо дӀакъестош гарнаш ду. ХӀинца догӀна хьалха даьккхинарг орстхой, тӀаккха маьлхий боху аша, тӀаккха аьккхий боху аша. Нохчийн къоман дакъош ма ду уьш. Цхьа меже дӀаяьккхича, дерриг дегӀлуш. Юха харцо ма ю аша лелош ерг. Шуна дуьхьал ца аьлча, вала а ма ца волу. Иштта и тӀом Шамил дӀаваьллачул тӀаьхьа, Бойсхара лаьттина цхьана шарахь сов имам. Цул тӀаьхьа кхо-диъ шо даьлча, имам ХӀовка хӀоьттина. Цул тӀаьхьа 12-13 шо даьлча, имам Ӏалбаг-Хьаьжа хӀоьттина. Дала декъал бойла уьш. Фирдовс аӀла ялсаманин даржехь бойла. Оцу гӀазотехь вай дӀа мел хиларш, ша берриш а дай-наной, йижарий-вежарий. И Бойсхара юха гӀаттам хьаьшначул тӀаьхьа вай мохк дӀа а лаьцна цара, хӀокху нохчийн къомах кескаш йина цара. Округаш бохуш дуй? Округаш йина нохчийн къомах масийтта. ТӀаккха иштта аьккхий дӀакъастийна бахьа-баьхьна шайн латтанаш царна. Цул хьалха, 200 шо хьалха, Пётр Первый ван а веана, 18-гӀа бӀешеран юьхьенехь, 20-гӀа шерашкахь, оцу Терки, оцу Каспий хӀордаца, ГӀойхи, Сулак тӀера лакха ГӀумхи, Кума тӀе кхаччалц. И меттиг гӀазкхаша дукха яздина, нохчийн латта ду, нохчийн берд бу и хӀордан, Каспий хӀорд. Оцу тӀера Пётр Первыйс дӀадолийна, хӀинцачул а 300 шо хьалха. Эццахь нохчий бойуш, багош и меттиг хьацӀанйина, шена муьтӀахь болу гӀуьмкийн элий, церан зударий балийна а хилла цо. Оцу гӀуьмкийн элех йоӀарий белла хӀокхара кхуьнга маре, хӀокху цул тӀаьхьа Ермолна. Нийсса 100 шо даьлча, Пётр Первыйс цигахь нохчех и меттиг цӀанйинчул тӀаьхьа, йина бисина нах хилла, юха 100 шо даьлча, берриш бисинарш дӀа а баьхна, хӀаллакбина, цӀе тиллина цунна Кумыкская плоскость аьлла. ГӀуьмкий Кавказе баьхкина дукха хан яц, татар маьнголашца а баьхкина. Церан муха хуьлу и плоскость? Царна дӀаелла иза, шайна муьтӀахь хиларна оцу элашна. Иштта шайна муьтӀахь лулара къаьмнаш юккъехь хилла царна муьтӀахь берш. Церан байракхаш кӀелахь, церан аьршашкахь нохчаш леттарш. Царна а делла латтанаш оцу элашна. Бакъду, оцу къаьмнаш юккъехь хилла. Вай санна, мохк дӀалеца чу еана йолу Россина дуьхьал лаьтташ, цу къаьмнаш юккъехь хилла нах. Дукха хиллехь, кӀезиг хиллехь. Нохчийн къам дерриг а хилла дуьхьал лаьтташ. Шайн маршонна тӀехь болуш. Марша вогӀийла, марша гӀойла хьо, маршалла дало боху, шайн сица долуш. Шаьш хиларна, массо а цхьабосса яхь йолуш, эхь долуш, маршо езаш. Летта, летта, дукхахберш бара а белла, цхьа жимма дисина, юха денлуш дохкуш ду вай. Юха шолгӀа тӀаме ата а аьтта. ХӀинца аьттачу меттехь кхин денлур бац уьш аьлла, тӀетисна ямарт долу вайн лулара жӀаьлеш. Массо а агӀор. Сий дайина, бух байина, хьаькхна вай къам дӀадаккха лаам болуш. Иза шайтӀан лаам бу, вал-Ӏиязу-биллахӀ, Делан лаам бац иза. Делан лаам тоьлуш бацахьара, вайх цхьа а дуьнен чохь висина а хир вацара нохчийн къомах. Иштта, цу хьокъехь дика элира, хӀинца со ала гӀертачу хьокъехь, Амин Тесаевс. ГӀазкхаша яздина, леррина питане яздина кехаташ ду тӀаьхьенна дитина, шайн питана даржош. Цара яздина, народы олу яздо-кх цара. Качкалыковские народы, ауховский, шалинский, атагинский, гихинский, карабулакский, шатойский народы бохуш. Цкъа делахь, Амин ма-аллара, цуьнан маьӀна кхин хилла народы бохучун хӀетахь. ШолгӀа маьӀна хилла таханара питана хӀотто кхунах бух буьллуш хилла иза. ТӀаккха цара и аларх догӀуна къаьмнаш ма дац уьш. Я орстхой боху карабулакаш дац, я шелахой бац, я атагӀой бац. Къаьмнаш дац уьш. Цара яртаца а олу, тайпанца а олу, церан лаам бу иза. Массо а цӀераш еш вай декъар. Оцу нах хӀунда ца кхета? Дийна нохчийн къам кога ца дуьтуш долу шаьш дуьтур ду моьтту шуна, цхьа гарахьа а даьккхина ваха а иза. Цара шух казакаш санна шайна салтий бийр бу-кх. Хьалхарчу эхь ма-барра. Нохчашна дуьхьал ю. Кхин тайпанаш шуна тӀе а детташ, юха шордийр, стамдийр ду шу шайн ма-хуьллу. МостагӀчун болх ца бевзаш дац вай. Вайна иза а вовза веза, вешниг а вовза веза, ваша а вовза веза, тилийнарг а вовза веза. Ямарт верг къасто хаа деза, стом санна. Ӏаж, кхор, хьач, бӀар олий вай? Иштта шен цӀераш йолуш, шен кхетамца дакъошкахь хуьлу адам. ТӀаккха оцу наха дӀовш даржош, догӀу Москвара хьаькхавеш, и питана вайна юкъа даржош ду, цара тилийна нах бу. И тилийнарш кхето а лаьа вайна, уьш галбовла а ца лаьа вайна, вай цаьрца болх бан а беза. И кегийнаш тӀаьхьабогӀурш галбахийта а ца беза. Дуьхьало ца йича харцо соцуш ма яц, шен цӀе йоккхуш ца хилча. ТӀаккха вай даим хилла дац вай, дикачунна накъостий долуш, бакъду олуш, харцонна дуьхьал долуш. Бусалбанехан, нохчийн къоман тӀум ю-кх иза, декхарца йолу Далла гергахь. Цундела боху вай цӀе яьккхина, и питана дӀа ца дахийта, Дала сацадойла питана харц мел луш верг. Дийца шорта дер дара дан. Мел а доцу аьлла дӀадерзор ду вай. Иштта нохчийн мохк дӀабаьхчахьана бӀе кхузткъа шо хьалха гарш деш, округаш етташ, цӀераш етташ ярташна, тайпашна, цара тахана нохчийн мохк пхи дакъа дича, цхьа дакъа хир долуш, я диъ дакъа дича, цхьа дакъа бен хир доцуш, оццул мохк дӀабаьккхина вайгара. И мохк берриге лулахошна дӀабелла, царна юкъара нах шайн маршонна гӀоьттинчарна а, вайна а дуьхьал летта дера. Цу элашна и эли атта бохкало шен дарж диччахьана шегахь. А царна дӀаделла вай мехкаш ду. Цундела церан тӀаьхьенашна Кавказехь массарна а, гӀазкхийн Кавказехь хила лаьа церан олалла латта лаьа. ХӀунда и латтанаш шайгахь вай дӀаделла, вайгара хьа а даьхна дӀаделла долу латтанаш шайна совгӀатана, шаьш а вайна дуьхьал тӀемаш бар, царна юкъара цхьаболчара. И латтанаш шайгахь латто лаьа царна. А нохчий сатуьйсуш бу, Давис, тхан мохк дӀабаьккхинарг, тхан маршо дӀаяьккхинарг дӀа а ваьлла, тхо маьрша довлахьара, тӀаккха тхайша латта цӀа дерзо дара оха. Цундела нохчийн къам ду уьш дӀабаха лууш бен. Цхьаъ чергазий хир бу иштта. ШолгӀа, уьш ца баха, дӀабаха ца лууш дерш ду, шу а тхан латтанаш дӀаделларш. Го баьккхина массарна дӀаделла ду нохчийн латтанаш. Вай ма-аллара, диъ дакъа дича, цхьа дакъа бен вайгахь дисна а доцуш, тахана долу латта, тахана долу доза. ХӀетте а цу тӀе кай етташ бу, эхь ца хеташ дуй? Дехьа берд ца къевлча, сехьаниг хир бац бохург лелош бу вайца. Вай дац цкъа а цхьаьнций тӀом бина, уггар онда а, ницкъала а къам вайша долуш, я цхьаьнций латта метр даьккхина а дац вай. Мел ву цара къа а хеташ, гӀийлина тӀе а лоьцуш, Ӏийна ду вай ваьшна юкъахь. Дикаллех ца кхетачуьнца дика хилар эрна ду, гӀиллакх доцчуьнца гӀиллакх лелор, гӀиллакх дон ца ларар ду олуш ду-кх. Иштта хӀума тидаме хила деза вай. Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Вай къам дохадайта йиш яц. Харцдерг дона дийцийта йиш яц. Шу марша Ӏойла, жимма шога дийцар нисделлехь, бехке ма лара. Акхара оьгӀаз чӀогӀа вогӀуьйту, кхеран харцо ла хала ю, вай ма-аллара. Бакъдерг мех хала хилча хала дац ла, харцо ю халаниг, доцург ду халаниг. Дала доккха къа лерина бухтан аьлла цӀе тиллина ду иза. Даккхий чекхдолу. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.